Ya luɔ̱nyɛ jɔw yɛn ɛ da̱rɛ wä tɔ̱tɔ̱ luaŋä kɔ bia nɛmɛ bia cia kɛ pɛth cɛ bɛ rɛ cɛ rɔɔdɛ bɛ rɛ moc kɛ dit. Ka̱n duŋ jɔw kɛ celebration. Ta̱a̱ kɛ breaking news mi wëë kä nɛ kɔn luɔ̱nɛ rɔɔdan kɔ banɛ jɛ cia kɛ pɛth kɛ pɛth a wëë kä nɛ kɔn. Bia rɛy nyuɔrɛ kɛ mal ɛn ɛ diaal tɔ. Cɛ bi jɛny live nɔŋ ni breaking news ciɛ gua̱n news nɛmɛ ni, but information mi thop ni jɛ nɛ kɔn kɔ bi nɛ kɔn tekɛ ŋa̱c kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ täämɛ. Ya, luaŋä kɔ bia cia, luaŋä kɔ bia cia, luaŋä kɔ bia cia, yɛ liɛ ba math. Ya, ala mi luny kɛ ŋa̱raar ci celebration cɛ thuɔ̱k, an cä Kuoth Nhial la tɛth lɔaac nɛy diaal kɔn guɛy kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi kun a tekɛ celebration kuɛy kɛ ni mi wi̱i̱. Celebration lat kɛ, ciɛ kɛ mɛ lat jɛ pa̱a̱t kä ko̱r in tɛ̈r kɛ. So bä yɛ la lär ɣöö cä i̱ kuc ɣöö te na li̱th, cä i̱ kuc ɣöö ci na li̱w today, ŋa̱c jɛ ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w. Lueni ɣöö mi te lia̱a̱ tëë thi̱n. Ni ciɛ ŋa̱c ci ja̱ŋ cɛ ben. Ŋa̱c kɔn ɛ ɣöö kɛ wuni tëë kɔn tëë te jäl ɣöö kɛ kɛn kɔn ɛ bi li̱w ni kɛn. Thilɛ ŋa̱ mac kä lɛ ɣöö ci gari cikɛ li̱w ciɛ te ŋo̱o̱di ram mi naan ruac ɛn dɔ̱ŋ guic yɛn ɛ. Latdä celebration ni kɛ ɣöö jɛn ni tɛth ni lɔcdä kɛ lia̱a̱ nath. Kɛ ko̱r kä ŋa̱ duŋ mi ta̱a̱ thi̱n ɛn dämi dee te ko̱r, dee ko̱r dee tɛr. Ya, so ŋotdɛ kä mi bɛ continue celebration. Kɛ wec nuɔ̱ɔ̱ri ca dap naath, ca dap wun. Mi ci wur jäŋä kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn ca rɔ̱diɛn mat. Ca rɔ cɔl today yɛ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti go̱r kɛ jɛ kɛn ba nuɔ̱ɔ̱ri ba cuɔth. Bi wun nuɔ̱ɔ̱ri yi̱ŋ li̱w. An li̱w kɛ kɛ tɛth lɔaac kä ŋä. Ta̱a̱ kɛ gaat maar ti ŋuan cɛ lɔs rɛy köör ɛmɛ. Ji̱ maarädä, ji̱ pua̱nydä gaat na̱rä kä gaat gua̱leni. Ti nhɔakä ɛlɔ̱ŋ. Ŋuɔ̱tni ɣöö jɛn pua̱nydiɛn mëë ku raan celebration lat kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te kä social media. It doesn't mean ɣöö thilɛ ji̱ ram mi ci li̱w. Kɔn diaal te kɔn ni ci li̱w. An la li̱w ni wuni köör. Mi lia̱a̱ mi lon ni wuni kä bi gaat bikɛ la free. A bi man bikɛ la free. Kɔn an tekɛ thi̱n wut dap kä jɛ köör jɛn bɛ ciek bɛ gaŋ. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɣöö min ci rɔɔdɛ la̱t. Cäŋ cikɛ thuuk kɛn gaat tin kɔn i̱ cal kɛ gaat lɔɔkä today kä bi lɔw bɛ la free. Ŋot i̱ still kä män lɔɔkä bikɛ lɔ dap kɛ wuni. Bikɛ lɔ dap kɛ wuni. Lar a riet ɛmɛ kɛ nɛy diaal kɔn tekɛ comment ni bä kulɛ wä kä breaking news a lar a kɔn min dɔ̱ŋ diɛn a lar a kɔn ɣöö riey cɛ jiɛn. Rieydiɛn ja nhial ja wi̱i̱nä kä ba wä kɛ dup da̱a̱ rɛw. Ba wä kɛ duɔ̱ɔ̱p dɛn juaak ëë cɛ kɔn bo̱k thi̱n thia̱a̱ŋ ala ɣöö jɛn go̱o̱rä kui̱ inan a te na thi̱n jɛ la kɛ drone la jäl kɛ jɛ. Go̱o̱rä kui̱ in te nɛy tin kɔn in cual kɛ kua̱r tekɛ thi̱n. Min an cä ruac kɛ naath kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t anan te mɛ tekɛ kä offline lakin lar kɛ jɛ ɣöö tekɛ nɛy tia̱a̱ rɛɛk kä yɛn nɛy dɛ la caap. Caap diɛl kɔn te rɛɛk wuɔc rɔ̱du rɛɛk. Wuɔc rɔ̱du rɛɛk cuarɛ jɛ ni wäk, cuarɛ ni wäk thi̱n rɛɛk cuarɛ nɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ 1 week kä Akobo tiɛɛk go̱o̱l. Bia kulɛ wä rɛɛk kɛ ɣöö rɛɛk bä niɛn kɛn mi tekɛ thi̱n tɛɛk kɛ ti ca pi̱th kä piny thi̱n ti go̱o̱r ɣöö bi dee ni kɛ kɔn jɔl kɛ mɛ ba kä woc. Mi dɔ̱ŋ diɛn cuarɛ wëë rɛɛk bia tin diaal kɔn lät yɛn kɛ bia kɛ wä la̱t ce̱tkɛ yɛn caap ti kɔn cä liɛŋ ɣöö ci wä rɛɛk riey ja nhial. Kä riey bɛ bo̱k rɛɛk ɛn tämɛ. Riey bɛ bo̱k rɛɛk. Jiɔk ni yiëë ɣöö yɛn nɛy tin kɔn ŋɔ̱kä yiër. A tin jiɛc kä Akobo tiɛɛk go̱o̱l. Tin wäk rɛɛk. Latdɛ celebration kä Akobo tiɛɛk go̱o̱l. Ji̱ buɔ̱ɔ̱ni a kɛ luɔr kɛ kɛ nööŋ kɛ kɛ thurbil yɛn an a dieth kɛnɛ kɛ. Thilɛ ram mi ro̱ŋ kɛ ɣöö bɛ wä kui̱ yiër kä nɛy ti kɔn la caap ciek kɛ män kɛnɛ nɛy ti kɔn kula gaat tin tiɛni. A te ni wuni ko̱r kui̱ yiër ba ji̱ buɔ̱ɔ̱ni nööŋ ce̱tkɛ mi nööŋ kɛ kɛ. Mi tëëkɛ mi wi̱i̱ go̱o̱r rɛɛk ciɛŋ gua̱a̱rdɛ nɛmɛ täämɛ. Yɛn caap diaal, wuɔcɛ rɔ̱du rɛɛk, ala ɣöö rieydiɛn jal nhial. Cɛ jiɛɛn kɛ kɔr di giɛn da̱a̱n dhieec mɛ bä kulɛ ben live. Jal nhial ɛn täämɛ, kä ciɛ riey kɛl. Bikɛ jiɛɛn kɛ kui̱ in te gaat thi̱n kɛ ko̱r jal thi̱n ŋotdɛ kä mi kuɛ continue. Ko̱r jal thi̱n ɛn täämɛ te ruac thokdani. Gua̱a̱th ɛn ca rɔ wä ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö kɛn ci kɛn puɔ̱t to̱o̱ni pan. Ni kɛ ko̱r ɛ pan na jɛ cikɛ puɔ̱t kɛ jɛ cikɛ wä kui̱ nyaandiɛt. Ɛn kui̱ mi go̱o̱r gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔɔkä go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ cop thi̱n. Run ɣɔn tämɛ ko̱r ca ja ci wä nɔ la wä wee kui̱ mi. Kualɛ lar i̱ yɛ lär yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ caap. Tin kɔn in pɛth kä guic yɛn ɛ ɣöö ci rɛɛk i̱ cɛ luar rɛɛk känɛ ni luar. Rɛɛk känɛ ni luar. A wa̱a̱ rieydiɛn jaath nhial a täämɛ jaa wëëna. Cɛ jiɛn kä pal loc gua̱a̱n la wɛn a la bɛ wä pi̱w thi̱n kɛ ja̱th bɛ na kulɛ wä bö. Jaa rɛɛk a täämɛ la ɣöö jiɛn bɛ cuɔp kä yɛ. So jiɛn a luɔ̱c i̱ jɔw namɔ plus ɣöö jiɛn lia̱a̱ tëë thi̱n. Mi te lia̱a̱ tɛthin kɔn ɛ rin diaal kɔn ti nan canɛ bi pa̱a̱r kɛɛl kɛ gaat te waŋ köör. Banɛ bɛ raar kä banɛ ji̱dan yiɛn kɛ la̱a̱ mi bum kɔn manɛ dapä diaal tin ci dap kɛ wuni ci li̱w today kɔn nyiee manɛ wuni diaal. Ci bi kɔn bi gul rɔɔdan. Banɛ wei banɛ jɛ bum kɛ ɣöö ci lia̱a̱ mɛ ca rial kä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir kɛ ɣöö bɛ wuni Nuääri bɛ kɛ na. Buɔ̱mɛ tet yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ti nan ci gua̱a̱th cɛ ben kɛ ɣöö banɛ nyɔk kɛ jiɛc. Jiɛc ni rɔɔdan kɛ ɣöö jɛn banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ lo̱r. Ti diaal ti ŋuanɛ kɛn tämɛ ca rɔ nyɔk kɛ jiɛc nhial. A jɛn information ni ciɛk no̱o̱ŋä kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ tiɛɛl ɛmɛ ɣöö ŋot is still. Bä rɔ nyɔk kɛ bä raar yɔɔk kɛ news diaal in kɔn tin go̱o̱r yɛn ɣöö bia liŋ kɛ ta̱a̱ ci tekɛ ko̱r ko̱r ŋot a thi̱n kän rɔɔdɛ ni ka̱p cuɔ̱ŋ. Ka kɔɔriɛn. Duɔ̱mni da̱ŋ rɛw diaal kɔn ca kä jo̱o̱c kɛ jɛ gaatkun a kɔɔriɛn. Kumɛ SPLA-IO kɛnɛ gaat tin kɔn in cɔal kɛ lo̱k Lɔw Ja̱a̱ŋ kula White Army ka kɛɛl ka jɛnä ka wenä. So ti̱ti̱ kɛn kɔn in luɔ̱c raar yɛn i̱ diaal kɔn in gui yɛnä. Ɛn ɣöö jɛn la̱r nɛ nɛ kɔn la̱r nɛ kɛ lär. Mi ti kɛ telephone kä nɛy tin kɔn lakin kɛn ca bak ɛ diɛn ca gä. Ŋäc kɔn ɛ wä lä ni internet ni. But gua̱a̱th in an tekɛ internet kɛɛl cɛ ji̱ kɛ duay telephone mi naan kä ca telephone ca yɛ kam nhial. Nɛy ti kɔn ram kɛl mi tekɛ internet kɛl mi a thi̱n cä yɔ̱ɔ̱t kä nin ba ti telephone kam nhial. Mi run ɣöö jɛn mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi dee kɔn nɛ kɔn jɛ kɛ jɛ dee kɛ jiö dee rɔ woc rɛɛ. Rɔ̱diɛn woc kɛ rɛɛ. Bɛ wä tɛm bɛ wä bo̱k kä bɛ gua̱a̱th te general thi̱n go̱o̱rɛ jɛ. Go̱o̱rɛ gua̱a̱th general kä go̱o̱rɛ jɛ bäŋ kɔr deeni.